Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ n wass n lexmis, 18 novembre 2021. D tadwilt ara d-yawin ɣef aṭas n yeḥricen, anda i d-nḥawec isallen sya u sya, bac ad d-nawi awal fell-as. Llan wayen imi teslam, amahat llan wayen imi ur teslam ara. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i ttfaṣil n tḥawact isallen n wass-akini sɣur Kabylie News Télévision. Tanemmirt. Meɛlum, ad nebdut s temlilit uzekka dakini deg unnar umenzu n novembre di Tizi Wezzu gar la JSK akk d terbaɛt n Larebɛa, RC 4. D timlilit lmend n wass wis rebɛa n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, tilɣuɣa n ddabex uḍar, bien sûr. La JSK ad turar timlilit-ines tis snat daki deg unnar umenzu n novembre. Neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ akken diɣen ḍemɛen yimferǧen n la JSK ad terbeḥ timlilit-akini mbeɛd tlata temliliyin anda texdem d les matchs nuls akken ma llan. Timlilit-akini, mebla ccek, ad tishil imahat i la JSK, axaṭer tarbaɛt n Larebɛa txuṣṣ cwiya, tesɛa kra iɣeblan, imahat tesɛa iɣeblan kter n JSK. Ad d-smektiɣ kan timliliyin i texdem uqbel la JSK, d timliliyin ass amenzu, bien sûr, n tilɣuɣa, xas akkenni yettwawexxer ar umbeɛd, d timlilit anda la JSK akked Lmedya, donc, xedment match nul, akken teẓram, le match retard i yuraren mbeɛd, xas, yeɛni, d ass amenzu n tilɣuɣa, xedment ulac ɣer ulac. Timlilit tis snat tella-d, akken teẓram, donc, la JSK terza-d ɣur-s Sṭif ar dakini, xedment ulac ar ulac ula d tinna. Timlilit tis tlata terza la JSK ɣer Nnehda, Lusandi, ar 20 août, anda i d-tewwi sin yiswiyen ɣer sin, match nul, niqal truḥ ad texṣer di ddqayeq tineggura, ddqayeq tis 87 akked 89 i d-tewwi iswiyen, isi tigalizi-d la JSK. Donc, ad d-nini, lḥemdullah, imi d-teffeɣ temlilit akkagi. Azekka ad d-tili temlilit tis rebɛa n tilɣuɣa, anda ad turar la JSK akked l'RC 4 ɣef 5 n tmeddit. D yiwet n temlilit ara d-iɛeddin i tiliẓri n la jeunesse, la sixième imi neqqar zik, tura ɛawden-as Ccubbaniya i s-qqaren. Daymen tettabaɛ, bien sûr, tilivizyu n tmurt n Lezzayer, l'ENTV neɣ l'EPTV. Timlilit akini, les arbitres i d-ttwaxeyyren bac ad d-bedden ar temlilit akini, qqaren-asen Ben Cahida, d wagi d amezwaru, l'arbitre principal, ad t-ɛiwnen Ɛemran akked Hani, ma d wis rebɛa qqaren-as Raḥim. Voilà, donc, timlilit, normalement, ɛla ḥsab akken d-tenna la JSK uqbel, u diɣen les pouvoirs publics serrḥen tuɣalin deg yimferǧen, meɛna mazal ur d-iban ara officiellement dakini ma yella lwali neɣ la wilaya n Tizi Uzzu qeblen ayaki neɣ ala. Tettili lhedra, imahat ur d-ttilin ara, mi yettili lhedra, yella ṭṭmeɛ, imahat ad ilin yimferǧen n la JSK ad uɣalen akken d-uɣalen i tamiwin nniḍen n tmurt, deg inurar nniḍen n tmurt, ad d-ikkin, ad d-ḥeḍren timliliyin. Akken teẓram di Blida, tarbaɛt taɣelnawt turar deg unnar n Ccahid Chaker, kulci iɛedda akken iwata, l'organisation d lɛali-tt, kulci iɛedda akken iwata. Neḍmeɛ ma yella-d kra dakini di Tizi Wezzu, neḍmeɛ diɣenni ma yella serrḥen i yimferǧen ad d-ḥeḍren, imferǧen ad fehmen iman-nsen, bac kulci ad iɛeddi akken iwata, akken ur d-ttilin ara les huis clos, anda lexsara JSK kan, d tarbaɛt n la JSK ara ixesren ɣef wayakini. Donc, nettmenni ayakini ad iɛeddi akken iwata, neḍmeɛ, nekkni neḍmeɛ, bien sûr, imferǧen ad d-uɣalen, ad nwali tura sya ar azekka ad d-ibin. Tura ma nuɣal-d ɣer temliliyin nniḍen, ad d-smektiɣ kan, la JSK attan deg umkan wis 11 di le classement n tilɣuɣa, Larebɛa attan deg umkan aneggaru s yiwet tneqqiḍt, la JSK tesɛa tlata tneqqiḍin n les matchs nuls i texdem. Voilà. Timliliyin ara d-yilin azekka, bien sûr, ad d-ilint snat temliliyin nniḍen, en plus tin la JSK, Lmuludya n Wehran akked Sṭif, Celɣum Lɛid akked la JS Ṣawra. Timliliyin nniḍen ttwawexxrent, mačči ttwawexxrent, programmint-tent i wass n ssebt, 20 novembre, ad d-ilint gar Lwidad n Tlemsan akked Constantine ɣef 3 n tmeddit, CRB akked Lemdeyya ɣef ssaɛtin u nneṣ, Cclef akked Nnehd ɣef 3 n tmeddit, Lmagra akked Paradou ɣef ssaɛtin d nnefṣ, l'USMA akked Biskra ɣef 6 n tmeddit, ma d Relizane akked Lmuludya n Lezzayer ad d-tili ɣef 3. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit akini. Ad d-smektiɣ kan les espoirs, tarbaɛt les espoirs n la JSK ass-akini, akk, donc, d tin n Larebɛa, xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, iswi i d-yewwi pour la JSK d Lɛurfi di dqiqa tis 40. Voilà le tableau général i bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef ayen yettrajun azekka, surtout d acu ara d-yeḍrun azekka. Qqimet-d ad nkemmel kra isallen nniḍen. Ad uɣaleɣ kan akka s lɛejlan ɣef snat tlufa i ɣef d-tehder tɣamsa, ladɣa ass-akini akked les réseaux sociaux. Tamezwarut d tamsalt icudden ar Yakuba Doumbia, amyurar ifazen i tewwi la JSK sɣur le Stade Malien. Iban-d akkenni belli yella leɛqed gar la JSK ɣer yestenya tanemhalt iɛeddan la JSK akked terbaɛt akini Stade Malien, bac ad transférin, ad d-awin Yakuba Doumbia. D acu kan, ayakini, i leɛqed-nni, la JSK ilaq ad txelleṣ 25 000 n ddular bac ad tessurar Doumbia. Ayakini, di taggara i s-id-iban waqila i tnemhalt akini tajdiṭ n la JSK f uqerruy-is Yazid Yarican, d ayen i yeǧǧan imi terja terbaɛt Stade Malien ur tettwaxelleṣ ara, tceyyeɛ-d des avertissements. Le dernier avertissement tceyyeɛ-it-id ussan akini, ad yili tceyyeɛ-it-id melmi kan, tenna-yas mulac nekni ad nruḥ ar la CAF akked la FIFA bac ad d-nawi lḥeqq-nneɣ, u ma ɛeddan ar ttawil-nni tezmer ad d-ternu iɣeblan nniḍen i la JSK. Ɣef wayakini, ass-akini nwala deg uɣmis Compétition, yewwi-d awal Yazid Yarican ɣef temsalt-akini, yenna-yas nekkni ur neẓri ara, nekkni ad nerr akk tilufa i iɛellqen ɣef uqerruy n la JSK, yenna-yas ad weɛdeɣ les supporters belli ad nerr akk les cas akken bɣun ilin, yenna-yas Ayagi iḍerru-d axaṭer ur d-llant ara les passations de consignes. Neḍmeɛ deg unemhal amatu neɣ le directeur général iɛeddan, Nassim Ben Abderrahman, ad iqerreb ɣer terbaɛt, ɣer l'administration n la JSK n tura, bac akken ad d-ilint les passations de consignes, ad ẓren les contrats d wayen akk yellan ɣef uqerru n la JSK, axaṭer yiwet la JSK kan i yellan, tella l'administration iɛeddan, tella tura l'administration nniḍen, tezmer ad d-tili une autre administration ar zdat, mais ilaq les passations de consignes, ilaq kul yiwen ad ixdem lwaǧeb-is di temsal-akini. Donc, tamsalt n Doumbia ad tefru, akken diɣenni teffeɣ-d ass-akini temsalt i tikkelt nniḍen n Ililhum Naziḥ, Ililhum Naziḥ, Ililhum n l'US Ccawiya, i d-tewwi tnemhalt iɛeddan n la JSK, tungaji-t-id, d amyurar lɛali. D acu kan, imḍebber amezwaru n l'US Ccawiya yenna-yas ilaq la JSK ad ɣ-id-teɣrem, ad txelleṣ, ad d-teɣrem, imi i tewwi amyurar-agi i d-tewwi nesɛa un contrat. Mulac nekkni ur nessusum ara ɣef temsalt-akini, ur neẓri ara tamsalt-akini amek ara tfak, xaṭer llan wid yeqqaren, puisque imi l'US Ccawiya mačči d tarbaɛt professionnelle, ulac d acu iḥerṣen la JSK bac ad terju alamma yewwi-d lekwaɣeḍ-is sɣur l'US Ccawiya, xaṭer tirebbuyaɛ qui ne sont pas professionnels, ur stenyagent ara les contrats i les joueurs professionnels. Voilà, donc, tamsalt-akini diɣenni tettezzi f uqerruy la JSK, ilaq ad tt-frun yimḍebbren n la JSK s lɛejlan, ilaq s'il faut ad qerrben ar terbaɛt-agi n l'US Ccawiya, ad ẓren ma yella ur sen-iruḥ ara lḥeqq-nsen quelque part, u diɣenni ad dafɛen ɣef lḥeqq n la JSK, d lḥeqq-nsen ula d nutni. Voilà, nettkemmil. Ad nuɣal tura ɣer yiwen n wudem n wadal n tmurt n Lezzayer, yefkan udem lɛali di tmura n berra, wakken i d Luṣif Ḥamani, akken teẓram, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n ttlata iɛeddan, 9 novembre 2021 di Fransa. U yewweḍ-d ass-akini ɣer Lezzayer. Tura, bien sûr, mbeɛd yiwet une cérémonie utreḥḥem ɣef lǧetta-ines dakini deg unnar, yiwet ṣṣala iqerben ɣer unnar umenzu n novembre, ad awin lǧetta-ines arma d taddart Igufaf, anda d-ilul, bien sûr, d taddart-is, anda ara yenḍel azekka n wass n lǧemɛa, mbeɛd taẓallit n lǧamuɛa, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya. Bien sûr, nekkni ad nseyyi ad d-nawi, balak ad neqqel arma d dinna, bac ad d-nawi ttṣawer n l'hommage-agi diɣenni ara s-terr tmurt n Leqbayel, tamurt n Lezzayer, dinna i taddart Igufaf, i tɣiwant n At Yeḥya, di tama n ɛlayen n tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer, di Ɛin Lḥemmam neɣ ex Michelet. Donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad iṛḥem Ṛebbi Luṣif Ḥamani, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil. Ad nfakket tadwilt-akini n wass-akini s yiwen wawal i d-tewwi yiwet tnadalt, u diɣen d taḥbibt n tedwilt, takini d Tilelli n Bwira, i ɣ-d-issawlen ass-akini, yella wayen i tt-iqerḥen i tikkelt ar tayeḍ, donc, tewwi-d awal ladɣa ɣef isleɣmayen, tetɛeǧǧeb acuɣef isleɣmayen i d-tawi la JSK, acuɣef i d-tawi d iberraniyen, ur d-tawi ara isleɣmayen i tesɛa tmurt n Leqbayel, Ɛli Fergani, Ayt Ɛebdelmalek, Ǧamal Mennad, u d wayeḍ, d wayeḍ, mačči yiwen, mačči sin. Tenna-d teɛǧeb-aɣ ɣef wayakini. Ma tebɣam ad as-id-nsel i Tilelli d acu i d-tenna ɣef wayakini. Slewt-as-in. Azul, azul, Tilelli, amek i tettiliḍ, ça va? Labas, azul a Dda Muḥ, amek telliḍ keččini? Amek? Amek? D acu ara ɣ-id-tiniḍ? D acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-akini? Acu ara d-nini a Dda Muḥ, qqaren attan terwi terwi, ad d-nini kan akka. Ur d-nufi ixef-is. Deg wacu i terwi tebberwi? Ah, atan d lxaṭer d teččuka. Deg wacu? Ayen aɣ-id. Ah, Dda Muḥ. Ah, Dda Muḥ, ẓriɣ ara kra les enfants n JSK ur ten-nwala wara akk. Wallah. Wallah, ma nwala-ten, nettwali-t, isem-is, JSK d arraw-is i tt-irebblen, normalement. Normalement, bien sûr. Ur d-ttawin ara sya u sya. Amek? Ah, ur d-ttawin ara sya u sya. Nesɛa tarwa n JSK. Imi ma ulac imyuraren, ilaq ad d-awin, akken ttruḥun les joueurs n la JSK ar wanda nniḍen, ad d-ruḥen wid nniḍen ar dakini. Non, wigad ara ixedmen tarbaɛt akkagi, Moussa Saïd, d acu d Moussa Saïd? Ah, tura, timsal-nni, tinna, taki, le problème, c'est que nekkni lketṛa ur nefhim ara belli taki c'est une société, tennulfa-d deg useggas n 2010. Akka, la société-akini, asmi d-tennulfa, lketṛa n wid iheddren tura ɣef la société-agi n la SSPA, ur ssinen ara même pas d acu iḍerrun. Balak ur ssinen ara même pas la JSK. 10 snin ayakini. Llan wid yesɛan imir, ad s-nini 14 n lesna, 12 n lesna. Donc la SSPA teswiɛt-nni, amelyun, 2 imelyan, swan cwiya. Swan kra, d idrimen yeswan kra. Donc, umbeɛd, dinna i d-créen la SSPA. La SSPA, créen-tt-id wid i d-yekkan, les actionnaires, jemɛen-d idrimen bac ad xedmen une équipe professionnelle, un club professionnel. Donc, voilà, tura, umbeɛd, nutni investin imir. Llan wid i d-yefkan 200 melyun, imahat tura d 2, 3 imelyaren. Llan wid i d-yefkan 900 melyun i teswiɛt-nni, swan-t imahat tura d 10 imelyaren. Ur zmir ara yiwen ad yenker ayakini. D wigi d lḥeqq. D wigi les actionnaires. Nekkni, l'essentiel, ad nettwali am les entraîneurs akken ad d-nettawi si berra, nesɛa, wellah, nesɛa les entraîneurs akka, am Ayt Ɛebdelmalek-nni, wellah, d lɛali. I d ṣṣeḥ, non, tella takini, tella taki les entraîneurs, mi diɣenni tura, nekkni wala ma nezmer ad d-nekcem di temsalt, d nutni yettqeyyiren. D acu i tzemreḍ ad as-txedmeḍ? Wama llan, nehder-d, yella Saïb Moussa, yella Ayt Ɛebdelmalek, atan i Sudan, yella Ǧamal Mennad, aṭas n wid izemren, mi tura xedmen un choix, tura mi xedmen un choix, wwin-d wakini swayeḥ, imahat wiyiḍ, ils ne sont pas disponibles, balak ur bɣan ara, ur teẓriḍ amek i leḥḥunt temsal. Ah, Dda Muḥ, nekkni nɛedda si Tunsiyin, ur nenǧiḥ ara deg-sen. Wagi d aproblem-nneɣ nekkni, nekkni ṛṛay-iw, ṛṛay-iw, Itunsiyen ur ttenǧiḥen ara deg JSK. I tura d acu ara m-id-iniɣ? Nekkini mačči, Yella Ǧamal, yella Saïd Moussa, yella Ǧamal Mennad akka d-tenniḍ, yella Ɛli Fergani, yella Ayt Ɛebdelmalek. Voilà, Ɛli Fergani. Allah ibarek, nesɛa, i wacu ara nruḥ ar berra? Ah, tura takini, teẓriḍ, twalaḍ CRB iruḥ ar Lbrizil, yewwi-d Paqueta-nni neɣ amek i s-qqaren, i Lbrizil, yernu ur ihedder ara, ur ihedder même pas tarumit. Bac ad fehmen les joueurs. Mačči-agi ad tessawaḍ les entraîneurs, ad tessexṣareḍ deg idrimen acḥal, keččini lfayda ulac. Ur fhimeɣ ara. Ad teḍru am Ḥaydusin d Lfahmi, d aya ara yeḍrun. Nekk akka i ttwaliɣ ṛṛay-iw. Ɛla kulli ḥal d ṛṛay-im, nekk je le respecte, mais leḥwayeǧ-agi akk, wellah ma zemreɣ ad kecmeɣ iman-iw. Ama yaf ad tezwireḍ deg at uxxam, ur d-tettawiḍ ara iberraniyen. I d lḥeqq-im, ɛla kulli ḥal. Mais tura, akken qqaren, le coup est parti. Tura le coup est parti, atan wwin-t-id, d acu ara txedmeḍ? Tura d llum kan. Wali, ncallah, kulli ttwali JSK, d tarwa ara tt-irefden, ncallah ad tuɣal am Ǧabujet. Ncallah. Ad tuɣal am zik-is, ad tuɣal lhiba-ines. Ncallah. Qqaren, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Mazal lxir ar zdat, balak ar zdat ad d-awin isleɣmayen-nneɣ dakini. Ncallah, ad nẓer lweqt tura, ad s-nefk lweqt i l'entraîneur-agi, ad nẓer d acu ara. Xaṭer l'entraîneur-agi, a Dda Muḥ, amek ara s-ini nekkini la discipline ar les joueurs, la discipline, l'entraîneur i tt-ixeddmen. C'est pas vrai. Bien sûr, bien sûr. Amek ara d-yini, ini-as la discipline ar les joueurs? Non. La discipline. Ajwar yefka-as la liberté, ad nẓer d acu ara yexdem. Tura ad t-nwali. Ad t-nwali, ad nwali d acu ara yexdem, umbeɛd ad nehder. Voilà. D winna tura akka kan, ɛla ḥsab imeslayen i d-yefka deg tɣamsa, akka i fehmeɣ, amek akka la discipline ad tefkeḍ i joueur. La discipline i tt-ixeddmen d l'entraîneur. D ṣṣeḥ, bien sûr. L'entraîneur ixeddem la discipline i l'équipe, mačči d ajwar i ixeddmen la discipline. Non, netta d acu i lmeɛna-s? Ẓer d acu i lmeɛna-s. Nekk akken i t-id-fehmeɣ, akken i t-id-fehmeɣ. Yenna-yak nekkini mačči d nekk ara iɛeggḍen ɣef ujewwir, ad s-iniɣ ayen i d-tewwḍeḍ en retard neɣ i txedmeḍ akka, en quelque sorte, yenna-yak nekkini mačči de façon autoritaire i xeddmeɣ ayen. Yenna-d d amyurar, d ajewwir, d netta i ixedmen la discipline i yiman-is. Lmeɛna-s, d ajewwir ara iqadren iman-is, ma yebɣa ad d-ittekki i terbaɛt. Ma yella yella yiwen ujewwir, amyurar, ur ileḥḥu ara akken ilaq, iwala-t, la conduite-ines diri-t, ur t-id-yessiki ara les rencontres, hada ma kan, ad t-yemḥu. D waki, d waki. Mais non, ad d-ruḥeɣ, ma yelḥeq-d retard, lḥeqq-is ad iɛeggeḍ fell-as, lḥeqq-is, xaṭer tagi lxedma n l'entraîneur, mačči ad tefkeḍ la liberté. Imi netta, tura kemmini ad d-ittruḥ ujewwir, ad d-ittaweḍ en retard. Kemmini aql-ak entraîneuse deg winnat, i la JSK. Ad d-ittaweḍ en retard, ad yettcennif, ur ixeddem ara les exercices ara d-yini. D acu ara txedmeḍ? D acu i tesɛiḍ lqewwa ad txedmeḍ? Ad tesselḥuḍ s udebbuz? Non. D acu ara s-txedmeḍ? Ad t-tneglijiḍ. Ad d-yaweḍ lmatch, ad s-tiniḍ keččini ur tḥeddreḍ ara même pas. C'est tout. Ad t-iɛaqeb, ad t-iɛaqeb, ur ileɛɛeb ara. Ad t-iɛaqeb, ur ileɛɛeb ara. Akken ad t-iɛaqeb tlata, rebɛa les matchs ur d-ittekki ara, mbeɛd ad ileḥḥu akken iwata. I tmura ilindi ḥkan-iyi-d llan kra, nnan-d tirebbuyaɛ-agi timeqqranin, amek i xeddmen? Nnan-d imara sɛan un code, sɛan une classification, les sanctions, les sanctions financières, à lǧib, wwet-it à lǧib, yewweḍ-d 5 dqayeq, kkes-as 10 imelyan. Ad s-txedmeḍ un règlement, ad s-tiniḍ ha-t-ah. Ma yessinyal-ik-id l'entraîneur, tewwḍeḍ-d 10 dqayeq, 10 imelyan iruḥen i ccehriya-inek. C'est comme ça. Kemmel akken. Imi ara yexdem une faute grave neɣ ayennat, wwet-it ad as-iruḥ, ama iruḥ-as ccher. Imi ara suspendun, ay xaṭer ixeddem les fautes, ay xaṭer tiswiɛin yella umyurar, yezmer ad yexdem les fautes volontaires. Anta yexdem akka, ay xaṭer lɛeqliya-s diri-s neɣ ayennat, umbeɛd ad d-yettawi iɣeblan i terbaɛt. Donc, winna, ad tili une commission, ad t-sanctionner. C'est comme ça, la discipline akka i xeddmen. Nekkni d acu nettmenni, ncallah ad d-yawi plus, ncallah ad yaxdem azekka dikdik. Ncallah. Ncallah. Ad nexdem dikdik, ncallah, ma yella d ṣṣeḥ d win ara ixedmen. Ncallah. Ṛṛeḥma, ncallah. Normalement, timlilit-agi contre Larebɛa, icebba-yi-d Rebbi nekkini, la JSK ad terbeḥ. Ur umineɣ ara. D'autant plus Larebɛa tesɛa iɣeblan. Tura ma rbiḥen ara zdat Larebɛa, nezmer ad d-nini si tura nlɛeb la relégation qabel. Ad tt-iqil Rebbi, xaṭi, xaṭi. Nekk ẓriɣ ma ur rbiḥen ara azekka, larebɛa, ad heggin iman-nsen i la relégation, xlaṣ. Oui, absolument, absolument. D acu, larebɛa, larebɛa, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Lmuludiya. Xaṭi, il faut du temps. Daymen la JSK, imi ara tebdu aseggas, iseggasen-agi ineggura, imi ara tebdu, ḥaca aseggas-nni 2019. 2019, telḥa mliḥ, cfiɣ-as 11 temliliyin, trebbeḥ, texdem match nul. Mais 2018, 2019, tesɛa iɣeblan, ur telḥa ara mliḥ le début de saison. Même tura annar-agi n premier novembre, mazal-it kan akken ad. Ah, oui. Mazal-it kan akken ad nesɛu uguren deg-s, mazal-it kan akken ur iɛawed lparṭu-nni meqqar, ur ixdim, ur yekfi lsṭad ajdid meqqar ad ruḥen ar ɣur-s. Oui, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Ɛawden-as deg useggas-nni 2019. Xedmeɣ-d même un reportage dinna, donc, acḥal tura, 3 snin ayagi i s-ɛawden. D acu ixeṣṣer, le tartan ixeṣṣer, ageffur, yerna aṭas i yetturaren, aṭas i yetturaren deg unnar umenzu n novembre, ilaq ad teẓreḍ akka. Mačči JSK kan i yettunṭrinen deg-s. Aṭas n leqdicat i yettilin. D annar, amuckil-nneɣ nesɛa seg wannar n Tizi Wezzu. Oui, oui. Asmi ara ifak wakini, waki n Buxalfa, ncallah. Nekkni nettaf iman-nneɣ grand stade am 5 juillet, akk les stades lɛali, gazon. D ṣṣeḥ. Terbeḥ am JSK, mazal-itt ad telɛeb deg uṭaṭu, iɛǧab-aɣ, Allah, ad muḥal ad lewhayem akk tamurt-agi, am tasa-nni teǧǧa. Ad ifk Rebbi leṣlaḥ. Palmarès i tesɛa, ulac wi yesɛan les palmarès tesɛa JSK, mazal-itt deg lestad n Ṭaṭu. Atan yetteddu-d lestad, non, xaṭi, Tilelli, quand même, hein. Atan lestad yetteddu-d, xas yeɛḍel, xas yeɛḍel, xas yesɛa leɛḍil, meɛna atan yewweḍ ar 85% de sa réalisation. I tura, mazal ciṭuḥ ad ifak, ncallah. Imḍebbren daki lwilaya nnan-d sya ar qabel, sya ar qabel, sya la saison prochaine, ad yewjed, ncallah. Tura nekkni ad nmenni, ad nmenni ad yili wayakini. Ncallah, ma newweḍ la finale la Coupe d'Afrique ad tt-nelɛeb. Ih, bien sûr, yezmer lḥal ad yewjed sya ar yimir, ah. Yezmer lḥal. Nini, imḍebbren, normalement, JSK tɛeṭṭlem fell-as mliḥ, mliḥ. Acḥal ilaq ad, ncallah. Ilaq ad tt-ɛiwnen, ilaq lemɛawna si kul tama, u ilaq ara ttxezziren yimdanen ar yimḍebbren. Mačči d imḍebbren, ilaq d la JSK. Voilà. Ncallah, azekka nxemmem cwiṭ, mliḥ nxemmem déclic, ncallah. Ncallah, tanemmirt. Premier match. Umbeɛd, ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ. Ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ, ncallah. Tanemmirt-im, a Tilelli. Sin akk imsefliden i ken-d-yettabaɛen akk, ncallah. Iḍ aseɛdi, tirga lɛali. Tanemmirt-im. Aya. Aya, beslama. Beslama. Tanemmirt-im. Aya, ɛla xir. Nesla-d i Tilelli n Bwira, yiwet n teḥbibt n tedwilt-nneɣ, la chaîne-nneɣ, tessikid daymen, tessikid ṛṛay-is akken twala. Ula d nettat d tanaddalt n ddabex uḍar, telɛeb, turar yakan. Donc, ad s-nini, ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ ɣer zdat, d aya kan i nettmenni. Nettkemmil. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-akini n lexmis, 18 novembre 2021. Nefka-awen-id taḥawact n wass-akini. Bien sûr, azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nili yid-wen i lweqt-nni ara tili temlilit gar la JSK akked l'RC 4 ara d-iɛeddin di tiliẓri tis 6, neɣ Ccababiya, neɣ la jeunesse, di tilivizyu n Lezzayer. Ad nwalit, ad netbeɛet, ad nwali ɣer wanda tessaweḍ la JSK, ad nwali Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay ajdid n la JSK, d acu i yexdem 10 ayyam ayakini tura, neɣ 11 ar 12 n yum i iqeddec, i yettheggi, ad nwali d acu ara yexdem azekka. Bien sûr, imferrǧen n la JSK merra ḍemɛen bac ad terbeḥ, anda s rrbeḥ uzekka ad tefteḥ tewwurt n temliliyin ara terbeḥ la JSK alamma tfuk tilɣuɣa. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.